Membru Parlamentu Nasionál husu ba loja-na'in sira tenke responsabiliza ba lixu ne'ebé sira rasik prodús. Deputadu bankada CNRT Gabriel Soares dehan, lixu hirak ne'ebé soe iha loja oin, loja-na'in tenke responsabiliza ba nia lixu. Nia mós husu ba parte relevante oinsá mak bele organiza hodi fakar lixu fatin ne'ebé governu prepara ona. Liuliu iha Dili laran, husu para loja boboot sira-ne'e, loja boot sira-ne'e ema riku mak loke loja. Sira-nia lixu barak la halimar. Sira-nia lixu boot iha sira-nia loja oin ne'e barak la halimar. Bele ka lae orienta sira, sira di'ak responsabiliza ba sira-nia lixu lori ba fakar iha lixu fatin ne'ebé iha. Ida-ne'e ha'u, ita-boot sira bele haree loja, sira iha Dili laran ne'e, lixu iha sira-nia loja oin ne'e. Ita ha'u haree admira ida-ne'e. Sira lixu loja ne'e hanesan satan lixu ida be komunidade nian. Ne'e, ami tatan iha fatin Dili, Dili ne'e ita haree Dili doben sidade, maibé kuandu lixu domina, Dili ne'e la sai Dili doben sidade ona. Ne'e. Nune'e mós deputadu husi bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati afirma, antes ne'e iha governu anteriór, iha ona oráriu soe lixu nian, maibé tanba falta de konsiénsia husi komunidade sira, ikus mai afeta ba populasaun sira, liuliu bainhira tempu udan. Ita-boot sira hatene katak lixu doméstiku ho lixu komersiál. Agora, buat ida be fó ona oráriu, dehan katak lixu ne'e atu soe iha oras saida, i ema sira be atu bá foti lixu ne'e oras saida. Maibé falta de konsiensializasaun husi ita-nia soe lixu sira-ne'e. Tan saida, tan ita-nia xefe suku sira mós ko'alia tiha ona, maibé sira sempre halo. Tan saida mak ida-ne'e akontese. Iha duni ona diploma ministeriál ida para depois proibe buat ne'e, mas la iha sansaun. Kuandu regulamentu, norma ka lei ida, ita tau ba, mas la iha koasaun ne'ebé asiste no proteje lei ne'e, ema sei la kumpre. Ida-ne'e maka karik bele señór ministru fó hanoin kona-ba ida-ne'e mós. Enkuantu volume lixu ne'ebé durante ne'e prodús barak liu iha kapitál Dili, maioria husi loja boot sira, liuliu loja xineza sira-nian ne'ebé domina iha Timor. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.